unboxing mainan guys. Kita Lucky. Ya. Nah ini saya beli di MM guys, tembak-tembakan. Ini ada satu ya. Dua. Ini ada borgol, ada panah, ada tembak. Terus juga ada ini ada dua guys. Berarti makanya bisa main orang dua. Ini guys, ini ada ini borgol. Juga ada pelurunya. Kita buka satu-satu ya. Stop. Kita buka. Gimana ya? Pakai gunting apa ditocok? Lanjut lagi ya. Oh guys, udah dibuka guys. Nih guys, ada tengahnya. Tembaknya ciu keren juga loh. Kok kalian lihat kecil banget guys. Ini ada panah. Ambil panasnya guys. Oke. Oh, ada ini guys. Ada ini toh. Mau mancing. Nah guys, ini pelurunya. Pelurunya ini panah. Ini panahnya. Pelurunya lagi. Ini kalau ini borgol. Borgol. Borgolnya kok kayak gini ya? Nah, ini ada kuncinya. Kuncinya loh, keren loh, kecil loh. Kuncinya kecil banget loh nih. Au. Kuncinya apa sih? Guys, kuncinya nih guys. Kuncinya nih. Nah, ini ada pelurunya. Peluru apa ya? Ini peluru tembakan. Coba kita coba dulu. Mau gak ya? Ini guys, kita coba. Nih, sini. Nah, oh ya, sini guys. Ini kan ada panahnya. Ah, gimana ya? Oh, gini. Tembak dulu, sebelum itu kita tarik. Alah, tidak kena guys. Dan nempel. Panahnya lumayan keren ya. Lumayan. Guys, liatin. Oh yaudah, ya, tinggal borgol. Tangan Lucky kita buat. Ini borgol ini lumayan mbak. Nah, coba kita tangan borgol. Alah, gimana ya? Susah kali. Borgol tangan kita. Pasang kunci apa di sini enggak? Nah, udah lepas tuh guys. Oh iya, aku tahu guys. Ini lumayan keren lah. Kucingku ngapain ya? Kamu ngapain cing? Tuh, di sini tuh. Ada ini tuh. Nah, ini juga ada kayak gini ya guys. Juga ada kayak gini tuh. Kayak gini. Ngapa lu ceng kamu? Kucing. Coba ini. Wih, keren juga. Kunci. Lagi ya guys, lagi. Sekarang kita nembaknya ke sana guys. Ay. Mana nembaknya ke sana. Au. Karena guys kucingnya sana guys. Oh, pelurunya ke sana yuk. Pelurunya ke sana. Mana ya? Nah, ini pelurunya guys. Kita pakai panah aja. Sekian dulu unboxing kita. Mainan kita. Dadah guys. Dadah. Jangan lupa subscribe ya guys. Dadah. Ketemu lagi. Dadah. Dadah.